Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд зонадон-практикон конференци «Тибиловские чтения», кӕцыйы ӕрӕмных кодтой республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу, Тыбылты Алыксандры райгуырӕн бонмӕ. Мадзал бацӕттӕ кӕныны хъӕппӕрис раразмӕ кодта уӕрӕсаг филологи, фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон журналистикӕйы факультеты декан Бекъойты Иринӕ. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта организатортӕн ӕмӕ нӕ бӕстӕйы къухдариӕгадӕн се ххуысы тыххӕй. Все самые смелые предприятия начинаются с мечты, с идеи. У меня давно была мечта подготовить и провести конференцию, которая собрала бы наших коллег, единомышленников по науке. Но моя идея так и осталась бы идеей, если бы не нашла поддержки Вадима Бутазовича Тедеева, ректора ЮГУ. Банысан хъӕуы уый, ӕмӕ конференцийы докладтӕ кӕй бакастысты куыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ, афтӕ Уӕрӕсейы регионты зонадон кусджытӕ дӕр. Бакаст ӕрцыдысты фӕсарӕйнаг ахуыргӕндты куыстытӕ дӕр. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд ӕвзаджы проблемӕтӕ ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕныны фадӕттыл. Университеты ректор Тедеты Вадим куыд банысан кодта, афтӕмӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахӕм мадзӕлттӕ уадзын райдыдтой арӕхдӕр ӕмӕ видеоконференцийы хайадисджыты нымӕц кӕны уӕрӕхдӕр. Хочу отметить, что Юго-Осетинский государственный университет является одним из старейших на Кавказе. И именно Александр Арсенович Тибилов был основателем высшей школы в Южной Осетии. И то, что мы открываем сегодняшним мероприятием ежегодный проект, именно Тибиловские чтения, это похвально. Наш университет уделяет огромное значение международной деятельности, но не только в контексте подписания соглашения с российскими вузами, но и с вузами республик бывшего Советского Союза и с вузами дальнего зарубежья. Конференцийы хайад райстой нӕ хицауады уӕнгтӕ дӕр, уыдон банысан кодтой ахӕм мадзӕлтты ахсджиаг нысаниуӕг. Имя Александра Тибилова мы все хорошо знаем. Основатель нашего университета, виднейший и достойнейший представитель осетинского народа, который внес очень большой вклад в становление научной мысли и других сфер деятельности. Вот я случаем хотел бы зачитать приветственный адрес от имени президента Республики Южная Осетия Алана Эдуардовича Джаджуева. Уважаемые друзья, рад приветствовать организаторов, участников и гостей первой международной научно-практической конференции «Тибиловские чтения», приуроченной ко дню рождения одного из основателей университета, просветителя, ученого, видного общественного деятеля Александра Арсеновича Тибилова. Научная и общественная значимость сегодняшней конференции определяется самой повесткой конференции и обращением к памяти выдающегося ученого и просветителя. Александр Арсеньевич Тибилов – один из ярчайших представителей национальной интеллигенции, талантливый ученый, крупный общественный деятель, созидатель, борец за свободу осетинского народа. Убежден, что посвященная памяти Александра Тибилова первая международная научно-практическая конференция станет важным научным событием. Конференцийы докладтӕ бакастысты Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон университеты, Кӕсӕг-Балхъары, Донецкы, Абхазы ӕмӕ Индийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ. Пленарон рабадты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетӕй раныхас кодта Цхуырбаты Мирӕ. Уымӕн йӕ доклады темӕ уыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны ирон ӕвзаджы барадон статус ӕмӕ ӕвзаджы уавӕр. Сегодня в республике имеет место гармоничное национально-русское двуязычие. Для народа Южной Осетии русский язык является вторым родным языком и основным языком образования, языком межнационального общения. В единстве с северной частью нашего народа Южная Осетия видит свое безопасное будущее. Осознавая ответственность перед грядущими поколениями за сохранение и развитие осетинского языка, осознавая необходимость в сохранении и развитии русского языка на территории Республики Южная Осетия, парламент Республики Южная Осетия принимает настоящий конституционный закон. Пленарон рабадты кӕрон конференцийы хайадисджытӕн уыд дискусси ӕмӕ рахӕсгӕ темӕтыл ног хуызы ӕрдзурыны фадат. Гайты Анна, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон.